Haros 4 na hektarya nin daga na danyaran kan nagbungkaras na kasulo sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Mga agoho 3 asin puun ninyog kadaklan sa mga naapektaran. Uyan report ni Rosie Nieva. Pasado alas 7 kasubanggi kan magbungkaras ang kasulo sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Nangyari ang insidente sa may construction site kan Duterte Highway sa may boundary kan syudad ni Legazpi asin Banwaan ni Santo Domingo, Albay. Tulos man na nagresponde ang kabuhan kan Santo Domingo BFP, MDRRMO Santo Domingo asin Legazpi City BFP. Padipisilan man ang pagresponde huli tadain nakakarani ang mga fire truck sa lugar kaya ang swatting method o ang paggamit nin mga patpat para ipakol sa porsyon na nagkakalayo na sana ang ginibukan mga otoridad. Naghaloy nin haros 2 oras antes na palsok ang kalayo. Haros 4 na hektarya manindaga ang nadanyaran asin kadaklan sa mga naapektaran ang mga puunin kahoy asin niyog. Pigiling mi sir so kunya so sitwasyon kang paggadan me napigiling mi ang dalagang kang kalayo. Duma kami nagsusunod sa iya, day kami nagsabat. Sa ngunyan mapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa naging kausakan kasulo. Alagad nagtutubod ang BFP na posibleng ang pagkakaingin ang pihikanan kan kalayo. Pwedeng kaingin ang pinaka main source kasi kung hindi pa naman masyadong mainit ngayon eh. Mientras tanto huli sa mainit na panahon, posible subuot na mautropa ang mga siring na insidente. Kaya pangapudan kan MDRRMO. Likaya nang magdara ki sigarilyo, ki create any mode of fire sa areang ini kasi arog kaning mamara ang daga, so very susceptible ini sa pag-spread ki fire. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.